bahai tongbai? Tini khai tabuk tukui paidorok ang phungo vlog khlai tongo. Phungni simi hor jora vlog khlainai. Watwi phaisuko twi kwrwi aboni gwnwi watwini twi bai tukui thika. Chwng tamo hai khe twi narak nai tongdi do, ang phunuknai tabuk chwng twi tamo khe narak watwini bagwi. Ang watwini bagwi hwnjago twi kwrwi, sini ang twi kwrwi hinwi chwng watwini twi rok bai se naragwi ma tukuo. Ang tam tam jaga twi narak kha nai tongdi, balting lokmani phunukgo ang nangno tabuk. Iko no chini twi kwrwini bagwi oro o pura kuplung khai narak kha. Hwnkhe twi pura kuplung khai narakjak ang. Mane ulo supply rok phaiya hwnkhe oro ni nahai nahai tukuna bagwi kha. Hwnkhe pura twi kuplung khai dajak. Balting o bangma naisidi. Iko yang thaisa, omo thaisa, omo thaisa, obo, obo, omo iko yang. Watwi tini pura je phungni simi wamani tabuk bo thakya kho. Kisa khe watwi rikha tini neri ko bike khai sati hurwi ton tonikha. Khaching khe o tanki o balting twi thaibrwi daina rwkha o tanki o. Ri rok khai rwjakya, watwi bisi bangla hinwi roya tongmani. Watwi si bangwi tongkha. Watwi guri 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 phano to phano wngkha o. Mane tuku dorok twi mandorok wngkha. Iko balting abo wngmani khali khali ang khe tuku baikha. Tanki o twi dai narakha. Noksani obosta kaina sidi. Hwnkhe omo balting bwkwlap rok tongjak. Twi bangsukha. Twi bangsukha tini. Hwnkhe phunukgano kaisa teibo rogo phunuk mankhe ba, yakhai ba sarigo phunukgano tamo tamo khlai laino. Ang khai diboro tamo khlaikha tini sada yokha ta iko sada, omo khe mori. Sada bai chana bagwi mori, omo khe iko sada bwlai. Oro danai ang, iko ani sadani kurta. Hwnkhe iko botris, ang botris chamani ani bwsai bi sai manthaya do. Sada bai chao hwn tongo ta, kintu ang botris khe khe sapul chao. Botris chamano khe hino ta. Kamoni ko packet chikon tiya. Khe sada chamo khai ta aswk khoti wngya hwno, aboni gwnwi sada khai chai bo kunu hinya aswk, hwnkhe botris chamo khai hino. Hwnkhe tabuk o video rok bo jodi no nukha hwnkhe ba naikha hwnkhe ba sai se mano na hwnkhe ang kutukjaknai ta. Iko mwtwi khai mori o, tamo norom norom wngkha se haja hamya na. Hwnkhe no je kaham kaham narwgwi watwi bwla tai se iko mwtwi khai sapik sapik swlamo sada. Ulo khlai bai khe phunuk siwano tamo dobon dobon phaibai suka. Ulo khlai bai khe oro dana phuru phunukgano ang. Sada gorai ko already wngwi paikha. Paikha. Mori bai. Mori bai. Sada bwlai. Sada bwlai. Sada. Takhe oro danai omo thaisa da pungno sido. Hai, thampui cha phainai. Mori bai sada, sada. Thampuini ada. Thampuini ada. Gang bo sao. Amo tao. Thokjago, mane sada rok bai thogo ta botris ni slai. Sada. Oyang khwnao nina tei khwna saka ang, botris chaya hinwi. Kintu botris chao ang. Phunukgano hor rogo taisa, tak tomo diborni khlai tongo ang. Watwini office o thangmale ko chini bwsai tongkhai. Bai sarigo phunukgano borok tamo tamo bazar hati rok khlai tubu, tubu khai ta. Tei tabuk bai aswk wngnai sarigo malai le taisa horo. Horo malai laiya no hwnmale, mane bongno ang saya diba office o thangya hinwi, hwnkhe borok watwi rok sariya hwnwi office o thangkha, hwnkhe iko tok rok dam kwlai khe mano hwnwi tok rok pai tubujak. Hwnkhe watwi besek sek bwla watwi rok manjagwi tok tamo wng tongma khe omo khai wswndwi, hukni wswndwi borok hachwkni ta, hachwk de huk de, omo khai dud. Omo khe achuk petha, achuk naima, bar kormo, bar naima, chakumura kwthwng ta, chakumura kwthwng. Omo khai chakumurani bosok. Chakumura bosok lok bai mani. O tok khai mangnwiwi, nihidi bwtwng tongma khe desi tok, dam kwlai khai. Mangnwiwi, wngkha. O masa 400, 400 wngkha, 800 wngkha nai khe nini. Bwtwng tongma khe. Dam kwlai khe mano hwnwi twi phailaio, moro office o thalaiya hwnwi tongma khe thanglaikha watwi kisa secretary rok wngkha hwnkhe ba. Hello. Masa, masa. Chwla mang sina. Bwrwi de. Guruman. No, tamo kokha. O, kwpano swngdi kwlai thangkha bwle, tamo khaimani le. Ang khai mono hamjakgo ta, swngdi thokmani mo. Ek number thokjago. Ang mono kwthwng bo chai mano. Aswk kai thokjago hwnma kok ta. Tamo? Hwnkhe phaio kho. Sarigo phunukgani teisa. Sarigo bolte horo ta horo. Chwla rok chakhumra kisa saimani ma tisanai hinwi kisa tiya tisai ma phunukha. Chakhumra kolok kolok chwla mangnwi rok sailaijak. Ang masa yang masa. Hey! Thango? Phaide! Oi, vlogger, sini vlogger masa yang koi thangjak. Phayangwi tongkha. Nihin grana. Khe tabuk khai horo tam tam khlai lai khe swngni rikha awan songmani chaphuru khe phungno pogwi thangkha. Hwnkhe chakhumra bosok sailaima khe iko wngkha kwbangma mangsukha. Hwnkhe iko borok khe awan chai paibaikha oro o. Hwnkhe tok ika, a tok nongo mangni phwrwngmani bisingo masa rathaka, mosola rok ready khlaijak mamang, hwnkhe tok yasku borok uri phaikha. Hwnkhe norok to nugwino mankha na chini tok rok kwrak laimani already paibaikha. Hwnkhe teha tongkhai songlai sinai chwng, yang khai alada bukur rok yathek rok ta. Hwnkhe tabuk bo khai tong, wngwi tongo, tamhin bwskangni bikhino khibi tongo. Mane oro bara tongma ba, o paper rogo haino chuwi khibna nang ta, mane yang yang khibi maya bwla, buino o tongma bwle akon. Kisa sotorko khe ma khibi ta, taisa khibna bo jaga kwrwi oro rogo, para rok hai, omo khai bubuk. Hwnkhe paibaikha chini already jotono ready wngwi paijak. Hwnkhe malai lai siwano norok bai next vlog o. Nai tongdi ani vlog no, tini ni bagwi aswk no wngsina.